'Na ni Pencampwriaeth cynta yma yn y cylch ceffylau yn digwydd nawr, yr ceffylau ar Merlod Lliw. A beth sy'n wych fan hyn yw mae e'n adlewyrchu safon y dosbarthiadau sydd wedi dechrau yma yn y cylch ceffylau. Yn bendant, wrth gwrs, ni'n gweld bod yna 4 yn cystadlu yn fan hyn. Y gyntaf ac a'r ail o'r naill ddosbarth yn deilwng i gystadlu. Ac a bob un ohonyn nhw ddigon o siawns i cipio wobr fan hyn yn y Pencampwriaeth. Odi yn digwydd nawr ac yn y man bod yr ail yn ei chipio hi pan maen nhw'n dod nôl i'r Pencampwriaeth? Mae yna gwahaniaeth mewn barn efo beirniaid. Mae rhai beirniaid yn dweud, wel na, ddylse hynna ddim digwydd. So, oni bai bych chi wedi cael yn wrong yn y dosbarth. Ond eto, mae rhai beirniaid yn dweud na, mae o'n gystadleuaeth ar wahân. Mi all rhywbeth digwydd fel bod y ceffyl enillodd y dosbarth ddim yn symud neu ddim yn bihafio neu ddim yn mynd cystal, a bod yr un sydd yn ail wedyn a wneud job dda ohoni. A falle bod nhw'n agos iawn bod yna drwch blewyn yn y dosbarth, a dyna sydd wedi wneud. So mae'n bosib i'r un sydd yn ail cipio'r Pencampwriaeth neu curo'r un enillodd y dosbarth. Mae'r stori yn parhau o'n blaenau ni, gewn ni'r diweddglo yn y man, ond o edrych ar y 4 sy'n o'n blaenau ni, os na un wyt ti'n credu. Falle paid yn meddwl am Emma, ond meddwl am ti dinan. Dwi'n licio'r 4 sydd yma i fod yn deg, a dwi'n meddwl bod o ran y math o geffyl mae Emma wedi, y teip mae wedi dewis. Mae yna patrwm yma. Dwi'n licio'r ebol blwydd yn fawr iawn, a dwi'n licio'r ebol efo Sophia Chambers, ond i fi falle, sy'n ni'n mynd am yr ebol blwydd. Fyset? Pam? Mae'r pictiwr yn edrych yna, mae yna asgwrn, y siwrle, mae ffrant dda yna fo, achos o bryd i bryd, gyda'r rhai mwy o trwm, dyn ni jyst yn colli'r ffrant yna, mwy cwrs, ddim gymaint o quality, ond mae hwn yn un dda iawn, ac yn symud yn rhwydd hefyd, ac yn syth. I fi, falle, yr ebol blwydd eitha hi. Ti'n credu fydd Emma yn gweld yr un ffordd? Wel, gawn ni weld, dim ond hi sydd yn gwybod i feddwl hi, ond hefyd mae'r ebol gyda Sophia Chambers yn illodd y dosbarth i'r swclod cystal ebol, ac falle dyna eith llyged hi. Wel, amser a ddengis. O wy'n edrych fel sydd di wneud i meddwl. Y trafod arferol gyda'r stiwardiaid sydd, fel ni'n gweud bob blwyddyn, yn wneud gwaith penny gamp yma yn y cylch, yn cadw trefen ac yn cydweithio'n arbennig o dda. Wel, yr ebol blwydd sydd yn mynd â hi. Llongyfechiadau David Oliver. Wel, so, when you know, you know. That was a nice out. Dyma ni, here we are, we have a result in the championship of the coloured horse and pony section here this morning. Our judge Emma Burrow has awarded the championship to number 2050, Mr Guyette and Harrington's Gracington Moonwalker. And the reserve place is awarded to number 2006, Tweed fell out of the ordinary. And that is owned by Sophia Chambers. Well, Shirley Harrington, you've bought one horse, you won your class, and now you are the first champion of the Royal Welsh Winter Fair. How are you feeling? I feel amazing. His dad was champion back in the summer, so it's nice to bring one of his kids to the Youngstock show and do the same, so amazing.
Well, fantastic. Now, I'm sure you had said to me earlier, oh, we've bought one, we're doing one class and we're going home. Well, you can't go home now. You've got a Supreme Championship tomorrow. We're going to have to try and find somewhere to stay. I'm sure someone will put you up. Well, many congratulations from us all. A phob lwc am fory. Pob lwc. Thank you. Diolch. Terry Gaiet a Pencampwriaeth cynta'r ffair ei eleni yn cael ei wobrwyo I Gracington Moonwalker a'r perchnogion Terry Gaiet a Belcher Lee Harrington ar ben I digon. The property of T and BL Gaiet and Harrington. And the Brazil.